Мин халкымдын сәскә күңеленән, бал кортындай ынйы яман. Йыямын да янлы ынйылардан, хуш етле бер кәрәф кояман. Шугала мин беләм тел кадерен, бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул, бай да, ягымлы ла, кәм күрер уны тик кәм күңел. Халкым теле мине хаклык теле, унан башка минен илем юк. Илен һөймәс кенә телен һөймәс, иле юктың гына теле юк. Әсәм теле мине сәсән теле, унан башка минен халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк. Кадерле достар, тугандар, башкорттар, бұл видеоязмамды мин данлыклы шигырь менән башлайм. Бөтә дөнья башкортлары курылтайын 25 еллык менән кайнар котлайм. Һәм котлаудар эстафетаһына мин дә кушылам. Һәм һеҙгә данлыклы башкорт биюен Зәһидәне бүләк иткем килә. Һәм артабан бұл эстафетаны Сәгъдулла Байегетка тапшыргым килә. Кадерле достар, тугандар, әйдәгез башкорт илен данлайык, башкорт телен хаклайык. Ата-бабаларыбыз калдырган көйҙәрҙе, йырҙарҙы, биюҙәрҙе хаҡлап ҡалып, киләһе быуынға ҡалдырайыҡ. Шул саҡта ғына беҙҙең милләтебеҙ йәшәйәсәк, шул саҡта ғына беҙҙең башҡорт илебеҙ данлаясаҡ. Алға, Башҡортостан!